Sungiusarusussuseq pigivarsi. Taannalu tunuliaqutaralugu tassa ukiuni qulinni taanna tassa ataannaavissumik pissartanngorsimmassooq. Timersoqatigiiffiit assammik arsartartut kattuffianni siulittaasoq Jørgen M. Olsen oqaaseqarpoq. Assammiut pilluaqqullugit. Pilluarsimanerannik pilluaqqullugit. Annertoorujussuarmik timimut sunniuteqartarpoq. Unammiartortullu sinneri tamassa aamma inissinnissinni pilluaritsi. Minnerunngitsumillu timersoqatigiiffik Nuuk aaqqissuisuusoq nummer to-tut inissinnissinni angutini arnanilu pilluaritsi. Jørgen Isak Olsen oqaaseqareeriarpat akissarsisitsineq aallartittussaavoq. Tassa tamarmik arnani angutinilu assigiimmik inissipput. Taamaappoq. GSS pissartanngoriarami Nuuk sølvinnalluni, Nagdlunguaq bronzinnattoq. Neriuppunga eqqarsartitseqqissinnaassasoq. Tassa arsartartunut sungiusarneq qanoq pingaaruteqartigisoq. Taannalu aalluttuarneqarumaarpoq. Aatsaannguaq oqaatigivara kattuffimmi unammersuartitsinerit imatut ittut una naggatigigunaraat. Tassa aappaaguminngaanniit unammersuartitseriaaseq allatut ittoq suliarerusupparput suliaralugu aallartereerlugu. Neriuppungalu aningaasaliisussarsiornerit iluatsilluarpata tamanna aaqqinneqarumaarpoq. Timersoqatigiiffik Nuuk aaqqissuussisut. Qujanarujussuaq unammersuarnermi ingerlatsilluarnissinni. Assorsuaq iluatsitsisumik ingerlanneqarpoq. Sila pitsaanerpaajusanngikkaluartoq isiginnaariartorpassuit peqatigalugit maani nuannaterujussuarput. Dommerit aamma ilissi ikittunnguugaluarlusi aasiit unamminerit pitsaasumik aquttarpasi. Naammassilluarpullu. Ajunngitsumik apuulluarnissassinnik kissaallusi. Qujanarujussuaq kattuffinninngaanniit. Ajoraluartumik unammersuarnermi imatut ittumik sapaatip akunnerani arsaqatigiittarnermi takunngitsuugassaaneq ajorpoq ajoqusernerit. Tassa timimut arsarneq taamatut sakkortoorujussuuvoq. Taamaammallu ajoraluartumik ajoqusertut aamma takusarpagut. Neriuppugut peqqissilluarumaartusi. Taamatut oqaaseqarlunga taava pissartanngorniunnermi aqutsisut oqaaseqassagaluarput tassa maannakkut præmianik tunniussissagutta. Qujanarsuaq. Assammik arsartartut kattuffianni siulittaasoq Jørgen Isak Olsen oqaaseqareermat. Timersoqatigiiffiit assammik arsartartut kattuffianni siulittaasunnut qujanaq. Massakkut ujammit pokaalillu agguaanneqalerput. Pokaalianik agguaassinerpissaaq siullermik kattuffiup ujamii tunniussorneqassapput, taamatut taava aamma tuukkat tunniunneqassallutik pissartanngorlugit. Ataqqisaasumik immaqa piareerunarami tamarmik. Taanna siulliup tamaasa pisartoq. Immaqa takutitsilaartuusi arsartut. Takanna maliusaliorniarlutik arsartut aquikaapput. Malissualiulerput. Mexicomiut arsaattunik isiginnaartarnerminni aallarnigaat 1986-imi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi malunnaatilimmik kikkunnit tamanit ilisimaneqalernerata kingorna Nunarpassuarni aamma atorneqartartoq, soorunami aamma assammik arsarnermi nunat avannarlersaannut aamma apuussimavoq. Nagdlunguup arnartaasa bronzennattaavi. Aamma bronzennattut, Ilulissaninngaanniit, Nagdlunguaq N-48. Bronzennattaavi maannakkut tunniunneqarput. Tassa angutitaa eqqarsaatigalugit annertunngilaq tassami finalimut simasinnaanerat qanittuaraluarpoq. Nuummut oqarsinnaavugut, semifinalerput marloriarlutik annikitsuararsuarmillu ajorsarlutik, allaat aamma GSS-imut naligiipput ajugaangajaavillutik. Tassa ukiut qulit kingulliit 2010 ukiut qulingiluat kingulliit, ukiut qulit kingulliit aatsaavissuaq GSS pointimik annaasaqarpoq Nagdlunguamut unamminermini. Tassuuna takusinnaavarput finale qanoq qaninngortigigaluarneraat Nagdlunguarmiut. Tassa ingammik ukua sisamat qeqqani assersuisut pitsaasorujussuupput, ukioq manna malunnarpoq imminnut sungiusimalluarlutik. Qanorli unammikulanerusuunik ila nerusimasinnaassagaluarput. Suu. Ukiuni siuliini Norsaq HC aamma Nagdlunguaq imminnut sakkortunerusumik unammisaqattaarnermi nalaani imminnut tikeraarfeqatigiilaartarlutik imminnut unammillattaalaartarnikuupput. Tamakkua illoqarfittut imminnut qanittumik inissisimaneq atorluarsinnaasuugunikku aamma taanna iligiittut ineriartornerminni ajoqutiginavianngilaat. Tassa aamma Milan arlaatigut Olsenip paniaraata angummi ujamia aajuna atutoruippa. Jaa. Tassa aamma arlaatigut taamatut illoqarfiit qanittut immaqa aamma aasakkut ajunngilaq illoqarfiit tamangajammik maannakkut ivigaasaqqanik peqarmata nunani allanituut aamma silami. Silillugu immaqa unammisaqattaartoqarsinnaavoq hallimiinngikkaluartumik silami silagikkaangat. Håndboldimut iluaqutigiinnartussaagamikku. Assammik arsartartut kattuffianni siulersuisuni ilaasortaq Dorthea Olsen. Rasmussen. Nagdlunguup Rasmussen. Nertaqarpoq kingulliaa. Nagdlunguup angutitaanut. Ujamminik agguareermat sølvinnattut tulliupput. Arnani nummer 2-rput sølvinnattut NUK. Sølvinnattut. Angutini aamma nummer 2-rput NUK. Nuuk. Ukioq manna pissartanngorniunnermik aaqqissuisuusut. Sølvinnattaavanik maannakkut agguarneqarput. Ukua arnartaat Christina V. Lange. Jørgen Isak Olsenip naapannimminut taanna ujamik atitiinnarpaa. Tassa Nuup 85-iliineraanut atatillugu ukioq manna aaqqissuussineq ingerlanneqarpoq. Timersoqatigiiffiit ukiut 85 taakku ingerlaneranni sorpassuarnik pissanganartunik aqqusaagaqartarnikuuvoq. Pissartanngornerit, pakatsinerit nuannaarnerillu sorpassuit aqqusaarnikuuaat. Nummer 2, inissippoq Norsaq HC-minngaanniit Mads Henrik Jakobsen, 42. Taava nummer 3, inissippoq Luca V. Heilmann, GSS 35. Aajuku angutini sølvinnattut ujaminnattaavinik agguarneqarput. Arnani inissippoq GSS-iminngaanneersoq Lykke Frank Hansen, 45. Lykke Frank Hansen arnani isertitsinerpaajuvoq 45-nik isertitsilluni. Nagdlunguaminngaanniit, N-48-minngaanniit Gerda Ingemann Geisler, 34. Gerda Ingemann Geisler isertitsinerpaa tulliatut inissippoq 34-nik isertitsilluni. Christina V. Lange, NUK, 33. Tassa uku Nuup angutitai Tommy 20 minutsit maanga nuannermini aatsaat sungiusalerpai. Taamaattumik torloqatigereerput. Ajunngivippoq qaammatit taakku pingasut ingerlanerini. Suu. Maannamut angusaat pissanganassaaq siunissaq eqqarsaatigalugu suli siumut ingerlanerat ingerlalluinnarsinnaanerat. Qaammatit pingasuinnaat atuuffigigaluarlugit angusaq annertuvoq. Suu, tassa sæson immaqa aallartinnerani holdit qulit sinnerlugit bytteneringimi ajorsaqattaartarnikuupput taava tassa Tommy takkunnerata kingorna annikilliartuaarnikuupput taakku. Taavalu aamma arsartut nutaat nuuttattaalerlutik. Suu. Sølvit agguaanneqareermata pissartanngortut kiatimik qalipaateqataanik ujamminik tunineqassapput. Taamaappoq. Inersimasut arnat angutillu pissartanngorniunneranni. Pissartanngorput arnani GSS. Tassa qulissaanik tulleriissiinnarlugu pissartanngortut arnani GSS. Taanna ukiorpassuit klubbinit allanit anguneqarsinnaanngilaq. Ukioq manna pissartanngorput GSS. Aamma angutini taamatuttaaq. Ujamminik agguaassisoqareerpat pissartanngortut pokali tunniunneqarumaarput. Nivip tuukkannattaami 15-issarinnguatsiarpaa ativaa. Assa. Kiagus. Ila. Aamma taamatut holdsportini amerlanerpaat ilagissavaat. Suu. Una makku ataasiakkaani timersuutini iliikkaarnertalinni imaassinnaavoq allanik amerlanernik peqartoqartoq. Aap. Meerartaannut ujammit atitillattaaneqarput Nivip. Nammineq atinagu aamma panimminut atisikkamiuk. Tassa pissartanngortut inersimasuni taamaallaat inersimasut kisimik tuukkannatsinneqartarput. Aajuna Tuukkaq Ivana Meinkemut atitinneqarpoq. Tuukkaq taannaavoq Timersoqatigiit Kattuffiata inersimasuni pissartanngortunut tunniuttagaa. Tassa ukioq manna aamma pissartanut aamma Tuukkaq. Kalaallit Nunaat Timersoqatigiit Kattuffiata naanersut Tuukkaq aamma massakkut agguaanneqarami taanna siulaallaalaarpoq. Naammasseriarpata unamminermi. Taava. Finalini dommerusut aamma pissaqartigaartigit. Ujammit arsartunut tunniunneqareerpata dommeriusut aamma tammaviuttussinneqassapput. Uumaassi pisigisattunga taatungaani ujammimik atisereerluni Guuta K. Imaluunniit Gustav Ostermann Egede. Maannakkut Putørenit timersortarfimmiit anninneqarpoq. Seeqqumigut taanna. Ja. Ajoquserami aamma misissupallanneqartariaqassagami. Ja. Ajoqutaa qanoq annertutiginersoq. Nikittoorsimanerami inuttaa taamaammat ukua ujalersuit arlaatigut tasillutilluunniit imaluunniit kittorartip pisimanersut paasiniarneqapallattussaassagami. Taava aamma immaqa uiminnatsitsineq akissarsititsinerlu naammasseriarpat Mikiaq Heilmann aamma napparsimmavimmut misissortikkiartorumaarpoq. Aviaja Heilmann GSS-ip målimiittuata pissartaaneq klubbit assigiinngitsut marluk peqatigalugit misiginikuugaa, siullermik SAK Sisimiuninngaanneersoq ukiut tulleqannginnaat arlalissuit pissartaasaqattaarnerisa naajartornerani taamanikkut iligiinnut inersimasunut ilannguppoq. Maannalu Nuummi najugaqalernermi kingorna ukiut kingulliit arlallit GSS-imi unammeqataasarluni. Aamma nunanut allanut unammisartunut toqqarallakkat ilagivaat Aviaja Heilmann, taamatuttaarlu Nivi Fly, GSS-ip arnani målimiittui. Taakkua qaammatip tulliani Mexicomut anngunniukkiartussaapput. Pissanganassapput qanoq ingerlajumaarnersut. Japanimi ingerlanneqartussamut decembarimi anngunniukkiartortut allartussaagami neriussaagut angusaqarluarumaartut. Japani tummarusunnaraluaq. Tassa taamaappoq. Uani akissarsitinneqartut tassaapput arnat finalernerani dommeriusut Enoch Petersen aamma Gunnar Sørensen. Tamanna angutini dommeriusut aamma sassarpulaarpagut Hermann Møller aammalu Nikolaj Hermann Kleist Møller aamma Nikolaj Rosing. Ajunngivissumik tamarmik siggarput finalini. Eqqartorpaat ippassaq angutit unammineranni dommeriunerminni misilitsiffittut atortoq, Hermann Møllerikkut Nikolaj Rosingillu dommeriunerat tassani iluatsitsineq imaluunniit aqutsilluarneq tunngavigalugu finalemi dommeriusinnaaneq angugaat. Angusipput. Aamma ajunngivippoq Danmarkimiit håndboldligami unammersuarnermi dommeriusartuinnaq ajuuttoqaraluartoq nunaqavissunut akisussaaffimmi taamatut tunniussineq aamma ajunngivippoq. Misilittanngikkaanni ajornaqaaq, ilikkarfiunngilaq. Suu, kisianni aamma tassa ukua unamminerni siuliini Qallunaat Nunaanninngaanneersut takutereernikuugamik qanoq aqulluarneqarsinnaanersoq taamatut unamminerit naligiiffiullutik aamma oqarsinnaavugut sorsuuffiulaartut. Aap. Taamaammat iluarpoq aamma tassa avataaniit tikittoqalaarluni. Qanoq aqunneqarsinnaanersoq unamminerit taamatut takutitsisoqalaarluni. Pissartanngortut pokaliat. Najaja Heilmann pokalimik tigusisussanngorpoq. GSS-ip arnartaani finalemi målinngitsoorluni, målikattartigaluni unamminermi allani. Arsaq iserumanngivikkami ullumikkut. Kisianni iliminut pingaaruteqaqaaq. Nuka P. Heilmann. Nuka P. Heilmann. Finalemi arsarluaqisoq. Pokalimik tigusivoq. Taava maannakkut Grønlandsbankiminngaanniit tunnissutigineqartartut ukiut tamaasa bronzeniartunut, sølviniartunullu pissartanngortunullu siakkeq. Taamaasilluta 2019-imi pissartanngorniuttunik toqqaannartumik malinnaasaqattaarnerput Inussivimminngaanniit naammassivarput. Ulluni taakkunani aallakaatitseqattaarnitsinni Malinnaaqataagassi qujanarujussuaq aammalu pissartanngortut ujaminnattullu allat angusaannik pilluaqqullugit maanngaanniit aallakaatitsinerput naammassivarput, qujanaq.